И шадерриге керстанахь хӀума ду. ХӀинца элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, заманахь ахь ойла йо, зуда ара йоккху, зуда хи тӀе йоккху, юха зуда гучу йоккху, юха зудчуьнга мах нисъярг мотт бостийта бохуш хӀумаш девзаш ду-кх вайна. И мел ирча хӀумаш ду уьш, хьо ахь ойла йича. И, масала, доттагӀчун, хӀун ду, цӀийнан де доттагӀа вогӀий, несий мах, мотт бостуьйтий, тӀаккха цо зокий чохь хи доху, юха цу чу ахча ло, тӀаккха цо мотт ца бохьу, и кӀезиг ду бохуш. Иштта кхидӀа а. Юха зуда латта йодо, кӀажа хӀоттайо, нускал кӀажа хӀотто, юха цхьа хӀума ду, масала, невцал ван нуц латтавар, масала, борша стаг ву эр ду вай. Зуда латтайо, юха сарча дохуш, юха хӀара дӀахуьттуш, важа дӀахуьттуш, дӀабуьйш болу хӀусам чохь леладо и шадерриге. Аьлча и шадерриге бидӀаташ ду эцу керстанахегара хьаэцна. Бусалба динца догӀуш дац уьш, я вай гӀиллакхца догӀуш дац уьш. ТӀаккха вай баккъал оьзда доцуш нах хила дезаш ду и гӀиллакхаш вайгахь далахьама. ХӀунда аьлча вай нохчийн гӀиллакхца, вай амалца догӀуш дац и хӀуманаш. АллахӀ Делор дац цхьаьллиг цхьана агӀор кепара а. Хуьлийла яц уьш, вай нохчийн гӀарч аьлла долу амалца и ирча хӀумаш вайца догӀийла ма яц, вай уьш керстанахегара схьаэцна ду, цундела схьаэцарх терра царна Ӏаддита деза вай уьш.